Oke. Lagi main sepedaan ya, Dek ya? Waduh. Pakai klakson alarm ya, lagi viral ya. Oh. Dedeknya suka sepedanya dikasih alarm seperti itu atau klakson. Oh. Terus dipakai muter kemana aja ini sepedanya? Wih, jauh amat. Gedung mulai nyampe Lasem. Nggak capek muter-muter? Oh, karena apa kok nggak capek? Oh, iya ya, olahraga itu bikin sehat ya. Ini kan alarm buat motor atau buat truk yang mundur itu kan, yang lagi viral jadi ya. Wih, adiknya suka sekali ya, sepedanya dikasih klakson alarm truk mundur yang lagi viral.